Merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yisteqsiyen. S lferḥ d ameqqran i d-nettarra leǧwab ɣef yisteqsiyen-nwen. Yettunefk-aɣ-d yiwen usteqsi ɣef wayen yeɛnan leɛcur. Leɛcur akked ṣṣadaqa, neɣ les dîmes et les offrandes. D ayen i yettwajerden deg wawal n Sidi Ṛebbi, mi aṭas n watmaten d tyessetmatin ur gan ara, ur semxalfen ara sin-agi leṣnaf n umuddu, neɣ de don. Yelha lufan di ass-agi akka yid-wen, ad nesqerdec akka di ddqayeq-agi i ɣ-d-iṣuḥen ɣef wayen yeɛnan leɛcur-agi akked ṣṣadaqa. Anwa akka d-izwaren akka deg-wen? Gma Maǧid? Amin. Donc, amek i d-tenniḍ akka, a gma Ṣaleḥ, les dîmes et les offrandes, aṭas ur nefhim ara d acu. Tamezwarut, la dîme d acu? Yal tikkelt ad tesɛuḍ lḥaǧa ara k-id-ikecmen, ad tekkseḍ tis 10. Tis 10-nni d lḥeqq n Ṛebbi. Ma yella ur kkiseɣ ara tis 10-nni d lḥeqq n Ṛebbi, ẓer belli d tukerḍa ara ttakreɣ lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Llan wiyaḍ-nni amek i xeddmen, par exemple, au lieu ad d-ifk ar tmezgida annect-nni, donc llan wigad ur nettfréquenti ara timezgidiwin, les églises, ilaq-asen déjà ad sɛun l'église. Xaṭer ma ur tesɛiḍ ara l'église, ad tuɣaleḍ ad tfecleḍ. Donc ad ifréquenti l'église, umbeɛd ad yettmuddu la dîme-nni-ines à l'église. D acu i d la dîme? Nenna-d d tis 10 si yal leḥwayeǧ ara k-id-ikecmen. Ma ikcem-ik-id umelyun, ad tekkseḍ 100 000, ma ikcem-ik-id umelyar, ad tekkseḍ 100 melyun. Bḥal nekkni segmi tettimɣur tettwara-neɣ bac ad tt-nessufeɣ. D acu? La dîme-nni ad tt-tefkeḍ i l'église. Xaṭer llan wigad amek ad s-xeddmen, ad ikkes zeɛma la dîme-nni, amana ad tt-ifk i win s-ihwan. Deg yisem ifka lḥeqq a Ṛebbi, yerna zeɛma iṣeddeq, ad d-irbeḥ lemzeyya ar win nniḍen. Comme quoi, aql-i nekkini lhiɣ, aql-i ahat ttṣeddiqeɣ, yerna Ṛebbi am akken ad s-ig lxir Ṛebbi, aql-i fkiɣ la dîme. Netta la dîme ur tefkiḍ ara la dîme. La, d akellex i tkellxeḍ iman-ik. Netta la dîme, isem-is la dîme, akken d-qqaren akken s trumit. Il faut appeler un chat un chat. La dîme, tis 10, mud-itt ar tmezgida. Yernu ur ttḥasab ara d acu ara tt-xedmen. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, d'ailleurs, yenna-ak, ilaq ara ad njerreb Sidi Ṛebbi. Amana di tagi, la dîme, yenna-ak, jerrbet-iyi, ad twalim ma ur ken-burkeɣ ara. Donc ad tekkseḍ tis 10 i wakken ad tettubarkeḍ, i wakken ad ttubarken warraw-ik. Juste kan pour sécuriser atmaten d tyessetmatin, leɛcur-nwen, ma la ten-tmuddem ar tmezgida, mačči d yiwen kan i yellan responsable, d wid i d-isbedd Sidi Ṛebbi d iqeddacen, d wid tessnem mebla ccek, dinna di tmezgida, mi tettidirem di tmezgida-nwen. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, amek i ɣ-yessufuɣ uɛdaw, justement, leɛqel, yeqqar-aɣ-d, ama dɣa ur xeddmen ara ṣṣwab-is. Nekkini fkiɣ-d iṣurdiyen n Ṛebbi d ṣṣeḥ, mais quand même, daɛni imḍebbren ad ɣ-d-cawren d acu xedmen yes-sen. C'est normal, ilaq ad tili la confiance-nni. Nekkini fkiɣ confiance i yimḍebbren, akka. Lameɛna daɣen imḍebbren, ilaq daɣen xedmen la comptabilité, bien sûr. Ad d-ini, nuɣ-d ahat ddwawi, nuɣ-d ahat taduli, nṣerf ɣef aya, ɣef annect-agi, ɣef D acu kan daɣen, ma ur sɛiɣ ara la confiance di kra, ur ttɣimiɣ ara soi-disant di l'église. Ad ruḥeɣ ɣer l'église, deg wadeg sɛiɣ confiance, deg wadeg lliɣ à l'aise, i ɣer ḥetmeɣ. I ma yella ur sɛiɣ ara akk deg-sent confiance? Ma ur sɛiɣ ara confiance deg watmaten-iw, waqil ur sɛiɣ ara confiance deg Sidi Ṛebbi. Bon, d lḥaǧa nniḍen, meḥsub, mais ce serait bien, lufan d yiwwas akka ad nehḍer ɣef annect-agi, mais bɣiɣ ad d-nuɣal kan akka la dîme-agi, justement, ar leɛcur-agi. La dîme, werǧin newwi-t-id lina, tikwal iwar, ma ad d-tiniḍ, a Sidi Ṛebbi, fkiɣ-ak lḥayat-iw, fkiɣ-ak tudert-iw, fkiɣ-ak ddunit-iw, mais est-ce que fkiɣ-ak lǧib-iw? Ad k-ḥemmleɣ de toute mon âme, de tout mon cœur, de tout. Ttḥerrik l'appareil-ik. Alors, c'est vrai, c'est difficile. Yella di le point-agi, lḥaǧa uṣurdi, ilaq ad naɣ l'engagement, yerna d ṣṣeḥ. Amnet-iyi, neẓra atmaten d tiyessetmatin dagi di Lezzayer ttmuddun s zzyada. Ttmuddun s zzyada, mačči kan d tis 10-nni yettdipasi tis 10. Ad tferḥeḍ. Ad k-id-yuɣal iman, ad k-id-yuɣal l'espoir, ma twaliḍ les Algériens ttmuddun s zzyada ara ttmuddun. Yerna tella lḥaǧa, a xuya Ferḥat. Semmeḥ-iyi kan a Majid, ma yella ulac uɣilif. Xtar la dîme. Aṭas i s-iqqaren nekk i d-iṣewren, d nekk i d-iḥaren. D'accord, kečč i d-iḥaren, kečč i d-iṣewren. Mais après tout, wi k-d-ifkan ṣṣeḥḥa-nni? Wi k-d-ifkan lɛeqliya-nni s wayes tessawḍeḍ ad txedmeḍ. Wi k-d-ifkan lɛeqliya-nni s wayes tesɛiḍ ldiplum. D baba-k igenwan. D Ṛebbi i k-id-ixelqen. D win i k-iḥemmlen. Yefka-yak-d. Yenna-yak yiwen yiwwas, yefka-d un exemple. Acu tzemreḍ ad s-tefkeḍ réellement? Yiwen d amasiḥi yefka-d l'exemple. Yenna-yak a Ferḥat, la dîme, nekk amek i ttxayaleɣ. Nekk amek ad d-ruḥeɣ, ad s-iniɣ, par exemple, atah fkiɣ-ak 10 imelyun. Ruḥ ad trebḥeḍ ɣef yiman-ik. Nekk mbeɛd ad tejjeḍ ad yaweḍ akka, i, a Ṣaleḥ, di leɛnayat-ik, ma ulac ɣur-k, err-iyi-d 1 umelyun, ḥwaǧeɣ-t. Ttuɣ, sɛiɣ yiwen ukumissi ad t-id-aɣeɣ. Nekk ça dépend. Nekk est-ce que tenniḍ amek, tefkiḍ-iyi-d 10 imelyun, tura awi-d amelyun. Yenna-k nettemcabi ar win ma tefkiḍ 10 imelyun. Par exemple, par exemple, ma ulac ɣur-k, err-iyi-d amelyun, sɛiɣ ad nefqeɣ tameṭṭut-iw, ttuɣ, sɛiɣ ccɣel, err-iyi-d amelyun, ad twaliḍ aqadmus yettembaddal, aqadmus yuɣal d awraɣ irkelli. Yenna-k neɣ ad tiliḍ yiwen, umi ara d-iḍleb umeddakel-ik amelyun, ad s-tiniḍ quand même, ma yexẓer Rebbi ciṭ, neɛna, sin, tlata, rebɛa, tukci-nni d-tefkiḍ ur d-ḥareɣ ara. Ntettu belli ṣṣeḥḥa-nni d Rebbi i ɣ-tt-imudden. Kik la liberté, anida ara tessiwḍeḍ. C'est pour ça, c'est très, très important. Mačči kan l'église, mačči kan ad twaliḍ aqeddac, mačči kan, mais est-ce que aqeddac-nni n l'église, est-ce que atmaten-nni n l'église, est-ce que tettɛawaneḍ-ten, est-ce que tessefraḥeḍ-ten, est-ce que tettparticipiḍ di leɛcur-nni? Xaṭer leɛcur quand même, ad tessexdam l'église aṭas n lumuṛ, tzemmer ad tessexdam. Ad tettparticipiḍ, ẓer keččini ur as-tesɣareḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ur tettbeccireḍ ara neɣ lḥaǧa, ifka-yak-d Ṛebbi une grâce, ma nezmer ad d-nini akkagi, tesɛiḍ iṣurdiyen, tesɛiḍ ad tekkseḍ leɛcur, ad tesɛiḍ annect-nni, aql-ik tettparticipiḍ, iburek-ik Ṛebbi. Tqedceḍ di lecɣal n Sidi Ṛebbi. L'église d yiwet n lǧetta, d lemfaṣel urkulli, donc ad d-muddeɣ ɛla ḥsab n tukciwin-inu, ɛla ḥsab n lǧehd-inu, yal yiwen deg-neɣ ad ixdem i wacu ma nxeddem, nxeddem i Sidi Ṛebbi. Donc leɛcur-agi, ilaq uqbel kulci, aṭas i yettun, aṭas i yettun belli leɛcur-agi, lmeɛna-s d asteɛṛef i steɛṛfeɣ belli ayen i kesbeɣ d ayla n Ṛebbi. Ayen akken ad s-muddeɣ i Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ i Sidi Ṛebbi, ur s-neqqar ara, voilà, aytmaten, ata, aql-i, ha-t-an. Non, non, ayen akken ad s-muddeɣ i Sidi Ṛebbi, c'est un geste de foi, qerraɣ-d s liman-inu belli steɛṛfeɣ d Ṛebbi i d-ifkan tazmert, d Ṛebbi i d-ifkan ṣṣeḥḥa. I Ṛebbi, ma yella ad d-tefkeḍ, ad d-tmuddeḍ s lferḥ, s lferḥ, Ṛebbi iferreḥ yes-k. C'est vrai, llan aṭas des personnes i yeqqaren c'est un combat di tudert-nneɣ. D ambwati di tudert-nneɣ, mais qqareɣ-asen ẓer ma yetmehna tismatin, mais la tettembwateḍ ɣef lḥaǧa la dîme, ça veut dire la tettembwateḍ même est-ce que Lmasiḥ d ṣṣeḥ neɣ ala. D ayen ara k-yawin ad d-découvriḍ, ad txedmeḍ l'étude iman-ik, ad d-tafeḍ belli tettembwateḍ est-ce que Lmasiḥ d ṣṣeḥ neɣ ala. Xaṭer mi yella la dîme tis 10 d ambwati, ça veut dire même di liman-ik d ambwati ad tettembwateḍ. Déjà, ma yella tu es convaincu, tettuqenneɛḍ belli Sidi Ṛebbi isellek-ik, yerna le salaire du péché, c'est la mort. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Teẓriḍ ansi i k-id-ikkes, acu le prix swayes ixelleṣ, ad tmuqleḍ ɣef la dîme ma tmuddeḍ neɣ ala. Vraiment, liman n ṣṣeḥ tumneḍ, amek a Ṛebbi, nekkni llan condamnés éternellement di ǧahennama, isellek-iyi-d ar deqqal 100 000 ɣef melyun, tettmuddu ara. Ma zemreɣ ad d-rniɣ kan minute kan akkagi. Llan wiyaḍ i k-d-imudd la dîme, parce que yenna-d deg wawal n Sidi Ṛebbi, jerrbet-iyi ad twalim acḥal, mais ur ilaq ara ad muddeɣ la dîme bac ad yi-d-imudd Ṛebbi. Ur ilaq ara ad muddeɣ la dîme bac ad rǧuɣ Sidi Ṛebbi melmi ad yi-d-imudd. Mačči d tiqerrac ara nxeddem i Sidi Ṛebbi. Muddeɣ, ttuqenneɛeɣ, umneɣ s Lmasiḥ, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, tḥeqqeɣ Sidi Ṛebbi, yeɛfa-yi ddnubat-iw, isemmeḥ-iyi ddnubat-iw, donc ad muddeɣ tis 10, quand même tis 10 melyun ad kkseɣ 100 000. Alors, ma yella tessawḍeḍ ɣer le point-agi, tlimitiḍ iman-ik, ur tezmireḍ ara, tesɛiḍ ccek deg wanect-agi, a gma, mais ma yella ad tmuddeḍ bac azekka ad terǧuḍ ad k-d-imudd Ṛebbi, axaṭer tmuddeḍ akkagi s les conditions, xedmeḍ ccuruṭ i Sidi Ṛebbi. Am akken llan kra srusuyen rrwaḍi bac ur ken-xettaren ara, d lecɣal d lxamsa, twalaḍ lxamsa, c'est-à-dire ḥarben ɣef ssɛaya-nsen. Acḥal tikkal nekkni s imasiḥiyen nettmuddu leɛcur, a gma Ferḥat, i wakken-nni ur ɣ-d-ikkat ara Ṛebbi. C'est une parade kan akka, ur ɣ-d-ittnal ara. Parce que yefka-aɣ-d, non, ilaq ad nbeddel tamuɣli-agi, ilaq ad nẓer belli Ṛebbi ur ɣ-d-ikkat ara. Jmeɛ a xuya ṣurdi-inek, ur ttuqenneɛḍ ara s wanect-agi, mi tesɛiḍ un problème quand même. Mudd mebla ma terǧiḍ ar Sidi Ṛebbi, d ayen i yessefraḥen Sidi Ṛebbi. Ma tella lḥaǧa uɣur Lmasiḥ am akken yessuli le niveau-ines d leḥmala-ines ar iṣurdiyen. Yenna-yak, ya tḥemmleḍ Ṛebbi, ya tḥemmleḍ maman. Donc, a wagi yesɛan ccek di leɛcur-agi, c'est que mazal tḥemmleḍ Ṛebbi n ddunit. C'est que mazal ur tekcimeḍ ara di liman di Sidi Ṛebbi, d usteɛfu-ines, d leslak-ines. Netta i k-iḥemmlen, yefka-yak-d win ɛzizen fell-as. Yefka-yak-d mmi-s awḥid. Amek ass-a ad t-ɛaṣiɣ di lamer-agi, yerna lamer-agi Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara. Yebɣa kan akka akken ad ibarek. Yebɣa ad iprofiti, ad d-yefk une occasion akken ad ibarek, c'est tout. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ i watmaten d tyessetmatin, uqbel ma la tmuddem leɛcur-nwen, muddet ul-nwen i Sidi Ṛebbi. Win imudden i Sidi Ṛebbi ul-is, d leɛcur-is, d tudert-is, ayen akk yesɛa d ayla Ṛebbi. Donc, ulac lemḥasba. Akken Sidi Ṛebbi ur ɣ-iḥuseb ara, ṭṭameɛ di Sidi Ṛebbi, keččini, kemmini, a weltma, ur ttḥasabeḍ ara Sidi Ṛebbi di leɛcur, lameɛna mudd-as akka s tlelli, yerna s lferḥ, mebla lemzeyya-inek, ma zemreɣ ad d-iniɣ ad tsemḥeḍ, lameɛna ilaq ad teẓreḍ belli d tagnit i yettnadi Sidi Ṛebbi akk ad k-ibarek. Bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt, almi tadwilt dayen nessuli. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, fell-akent irkelli. Amin.